Ha scéalachcan ag chula duine de inse agus chané rúd dúlich a chana bárstach a hat sin be múide siid agus chanéir buntainnes ag bárstach nó ag lítrachas rinne. Chané lanna lítrachas bárstach na rósc, chané lánach díadach dúne a fiachin rí céal in dhéanamh gan na scéalachcan nach go héin, mar a han na scéalachcan fiachin rí céal a dhéanamh ar an dúhul. Agus féidir duine sa bís bárstach a scríag, agus ha mis mé go sin a rúd a cheall í ein gnne mar scolaran. Stocha gur éan tócail éad a thuh ciúrt is a thuh skill is a thula sían ach ha sin as a chula duine agus sé rútas cútramich a han sin teachgarach agus sin teachgarach a bhá ag íhain na a bheit fiachan ré rúta na bhíinecha gunne sé go fé a chula duine bhí féin frickersten gai pein na céiste a hatócail ceann agus a bhí súr bhá na dúine múide siad ha gíse gain cimar a bechór gaine bhí farachcin, cimar a bechór gaine bhí smúneachug. Agus muneach go ré sin a ha fáca lítrachas cho cútramach gan na chula duine bí cho dúlaigh sa haig amanan a bhí déanamh amach agus chuoinnig únrút chanéir ceart na cear an na bárstach sé mar a ha héin gaithcin, mar a ha héin ga etter hengachug mar go bé na deolalas gan neolalas ac a théin.